Aku yang lemah tanpamu, aku yang rentan karena cinta yang telah hilang darimu yang mampu menyanjungku. Di kota ini, sepasang kisah anak manusia pernah tumbuh. Di mana aku menemukanmu dan kamu yang menemukan aku. Cerita kita tumbuh dalam bayangan fana yang semu. Padahal belum tentu selamanya. Tapi dengan percaya kita menganggap seolah semuanya abadi. Mengabaikan takdir, perlahan keduanya mundur tanpa aba-aba. Mencari keindahan dari kisah yang sementara. Saya paham betul bagaimana rasanya membersamai tanpa dapat memiliki. Rasanya seperti menggenggam pasir di pantai. Semakin erat, semakin hilang. Hilangnya kali ini bukan main-main. Warnaku tiba-tiba dihapus dan digantikan dengan hitam putih yang sendu. Semuanya gelap sejak aku kehilanganmu. Aku sulit merasakan lagi bagaimana rasanya dimiliki. Sejahat itu ya mentari menghapuskan pelangi. Badaiku baru saja sembuh, lalu ditimpa lagi hujan deras dari mata yang sudah sayu. Hujanmu terlalu megah, bayangku tidak sanggup untuk melindungimu. Maaf ya, karena kejatuhan ekspektasi dari diri sendiri, itu yang membuatku sulit percaya lagi akan mimpi. Sementara ku biarkan semuanya mengalir begitu saja. Kamu yang melangkah mundur, aku persilahkan dengan jalan yang terang, agar langkahmu tidak kesulitan mencari jejak. Mungkin kalau aku bisa memberikanmu kedua mata, semuanya akan aku berikan, agar kamu bisa melihat seberapa penting sosok kamu ada dalam hidupku. Sementara nanti, biarkan aku simpan kesulitan ini sendirian. Kamu tidak perlu tahu bagaimana repotnya aku untuk melupakanmu. Kamu hanya perlu lihat senyumku dari kejauhan, seolah-olah menatapku sudah bahagia. Di kota ini, di bawah hujan, dan di dalam ruangan, sosok kamu pernah kupeluk seolah tak ingin aku lepaskan. Lalu sekarang, biarkan semua cerita sembuh kita. Aku simpan sendiri dalam satu ruang yang kusebut kecewa. Bila yang tertulis untukku adalah yang terbaik untukmu, kan ku jadikan kau kenangan yang terindah dalam hidupku.